Kuidas sattusid juuksurite maailma? Nii, kuidas ma siis alustan? Tegelikult see algas päris ammu. See oli, ma arvan, 9. klassis, kui ma tegin endale lõpusoengu ise, sest siis ei olnud juuksurid, kes minu soove täidaks. Oli selline natuke nagu ananass või ma ei tea, kõrgem. Pantene Prove reklaam oli telekas ja ma siis tegin seal ise järgi. Tuli väga hästi välja, püsis mingi nädal aega. Ja siis ta sinna paika jäi see soengumaailm. Siis ma sünnitasin esimese lapse ja minust sai hoopiski reisikorraldaja. Ja kuidagi ikkagi läks nii, et kui ma teise lapse ootel olin, siis tee viis juuksurikooli. Peale seda, kui ma siis sünnitasin teise lapse. Ja õppisin erakoolis vene keeles. Ja ma arvangi, et seal oli see, et nendel on need soengud väga sellised tugevad. Neile meeldib igasuguseid asju nikerdada ja mina olin siis spetsialist nikerduses, et käsitööline ma olen olnud siis ka päris pikalt. Ma koon, heegeldan, tikin, mida iganes, küpsetan. Ja mulle väga-väga meeldis juba siis, kui ma õppisin, nii et ma läksin koolist koju ja ma juba hakkasin tööle tegelikult. Nii et siis peale õpinguid ma töötasin salongijuuksurina päris pikalt. Ja läkski nii vist, et 10 aastat ma lihtsalt töötasingi koloristi ja lõikajana. Mul olid omad salongid, vahepeal panin kinni, siis jälle lahti, sest vahepeal sündisid veel 2 last. Nii et olen suure pere ema ja vahepeal oli ka mul siis tantsustuudio. Umbes 5 aastat tagasi, kus ma siis tundsin, et ka enam juuksur ei taha olla võib-olla või et tahaks midagi veel. Ma tundsin alati midagi suuremat, midagi enamat. Ja tuli bränd siis GHD, kus ma siis läksingi ise niimoodi, et palun, ma tahaks koolitajaks tulla või ma tahaks õppida ja ma tahaks teada sellest rohkem. Ja kuna Eestis ei olnudki siis tegelikult õpetajad, kes nagu siis koolitajad nagu päriselt välja õpetab ja ma arvangi, seda võib-olla ei saa päris nagu õppidagi. Antakse juhiseid, aga selles mõttes sul peab olema mingi hing, et sa tahaksid nagu edasi anda asju. Ja siis GHD üritusel me kohtasime muidugi Kertiga, kes ajas siis oma asja. Ja siiamaani me ajame siis asja, või täpselt ise ka ei tea, mis asja. Selles mõttes me teame, et me tahame midagi suurt teha siin väikses riigis, aga et kuidas seda teha, me õpime ise ka kogu aeg. Ja läbi õpingutes me tegelikult ka areneme ja liigume siis tähtede poole. Et kuidas ma siis jõudsingi, et jõuangi sinnamaale, et kuidas ma siis oma koolitaja teed alustasin. Et kuna ma olin siis ennem juba õpetanud tantsu päris pikalt, siis ma oskasin ka väikeste laste ja ka täiskasvanutega siis, ütleme siis juhendada, selle kogemus mul oli olemas, aga ütleme siis juhendada juuksureid on tegelikult peaaegu sama lugu. Tuleb anda väga selged juhised, tuleb olla alati julgustav, toetav ja mida paremini sa oma visiooni ette siis söödad neile, seda paremini nad seda ka täidavad. Et sinna ma olengi siis nagu jõudnud. Et ma näen, et kõik saavad minust aru ja tulemused on imelised. Ja kuidas ma siis üldse, kus on nagu see süsti sain tegelikult siis 4 aastat tagasi, kui ma käisin esimesel koolitusel Sharon Plaini juures. Et kes ei tea Sharon Plaini, siis ta on, ütleme siis soengukuru. Ja ta on siis olnud turul 54 aastat. Ja ütleme nii, et praegu ta on juba siis oma karjääri ütleme siis lõpusirgel. Ja mina olen siis järgmine Sharon Plain, nagu ta ütles, aga vaatame sinna, kuhu ma siis jõuan oma teekonnaga. Ja ma otsisin siis õpetajad, nagu öeldakse ka, et kui õpilane on olemas, siis tuleb ka õpetaja ja nii juhtuski. Et peale seda, kui ma esimese korda Londonis ära käisin, siis ma ei saanud magada enam. Ja mõtlesin ainult kogu aeg juuksekunstides, kuidas seda teha. Et tahaks nii teha, aga siis oli see, et pole ju brändi millega teha. Ja lõppude lõpuks ma jõudsingi see, et ma olen bränd kui ise. Et nüüd olemegi jõudnud siia, et me istume praegu siis Hair Art Akadeemias. Ja see on siis Eesti, ütleme niisugune erasoengukool, kus siis ongi täiendõppe ja juuksurid ei saa siit ainult nagu siis soengukooli, aga see on ka eluõppe, et inimesed on teinud karjäärimuutusi ja ütleme nii, et igapäevaselt ka uued sõbrad tuttavad. Keda ootad Hair Art Akadeemisse?
et keda me ootame siis siia Hair Art Akadeemiasse, on tegelikult kõiki, kes tahaksid oma elu natukene põnevamaks ja võib-olla natuke sisukamaks muuta ja just see, et sa võib-olla alles avastad. Võib-olla sa ei teagi, millest sa oled ilma olnud. Et ma olengi näinud siin, et väga paljud õpilased on, kes alguses ütlevadki, et vot tahaks tulla, ei oska nagu, et ma ei tee väga palju soenguid võib-olla, et kas see on ikka õige koht. Siis peale seda on see, et ma näen, et ainult soenguid teebki ja ta tuleb uuesti mulle koolitusele. Et üks minu, ütleme ka argument on see, et ma pakun päris kallid koolitusi Eestis nagu siis turul. Aga miks just kallid, just ongi see, et kuna ma ise olen endasse panustanud väga palju ja ma tean ka seda, et ma suudan väga väikse aja jooksul teha inimestele asjad selgeks, et nad saaksid juba edasi liikuda. Et meil ei ole vaja väga pikalt kohtuda, et me saame, annan ka alati kodutööd. Töö tuleb ikkagi ise ära teha. Et mina annan ainult need siuksed võluvõtmekesed, võlukammikesed, mis siis aitavad sul töö ära teha ja see harjutamine ja panustamine on ikkagi igal ühel enda siis äranägemise järgi. Ja ma näen, et see on ka tulemusi toonud. Et mul ongi üks väga selline eriline siis soenguklass, Hair Art klass, mida ma olengi nüüd siis 3 korda teinud juba ja alustan siis varsti ka 4. tegemisega. Et mul on siis praegu umbes 24 soengumeistrit Eestis, kellega ma julgeksin minna siis ükskõik kuhu maailma turule ja ma võiksin show ära teha. Kelle juures oled ise õppinud? See on väga hea küsimus, kelle juures ma olen käinud. Ma olen, ma arvan, eluaegne õppija ja mul on siis seinal tunnistused ja sealt ma võin lugeda välja siis tegelikult hetkel turul olevad kõige kõrgemad õpetajad nagu Georgi Kott, siis mis ta nimi oligi nüüd? Ja Faruk, Faruk Shahmatov, siis on Ruslan Tatjanin, et hästi palju olen ka käinud siis vene koolkonnas õppimas ja ma olen tegelikult igalt koolituselt õppinud päris palju ja miks ma arvangi minu nagu siis koolitus ongi niivõrd eriline, just ongi see, et ma olen saanud väga suurte õpetajate käe all ennast praktiseerida ja ma olen valinud enda jaoks, mis minule sobib. Et ma ei kopi mitte kedagi ja ma alati siis arendan õpitust, kes mind on siis kõnetanud, arendan enda siis, ütleme siis soengu või enda õpetamise viisid. Et ma arvangi, et minu see tugevus ongi see, et ma ei tee ainult siis siledaid soenguid, aga ma teen siledaid, ma teen kunstilisi, see kunst on kuidagi läinud lahti. Et kui mu selja taga näha ka, siis on meil üks kreatiivgrupp, et me siin just tegime, et see läheb juba nagu piiridest täiesti välja ja nagu mõni ütleb ka, et küsib õpiline, et kas seda saab üldse siis nagu soenguks nimetada, et ma vaatan ka Facebookis vahest mõned sõbrad kommentaaridesse kirjutavad, et ahah, et järgmine kord ma ei julge tulla see juurde, et kas sa teed mulle selle pähe, aga tegelikult on see, et kui juuksur saab olla nii motiveeritud ja inspireeritud ja ta saab ennast välja elada just siin, siis tegelikult ta teeb salongis ka paremat tööd, sest ta teab seda, et oh, ma selle hullu asja saan teha nagu akadeemias. Mis teeb ühest juuksurist hea juuksuri? Kui sa oled iseendaga rahul ja sa tunnedki, et see energia, mis sa saad klientidelt ja see, mis sa annad klientidele, siis kui see sind, ütleme siis, toidab, siis senimaani ongi kõik väga hästi. Aga kui sa ühel hommikul vaatad peeglisse ja silm enam ei sära, siis tegelikult ongi aeg minna koolitusele. Et ma ka ütlen näiteks, et mul on väga paljud kliendid, ütleme siis õpilased, kes käivad väga palju koolitustel. Vahest ma ütlen, et rahu, et ma tahaksin sind näha hoopiski võib-olla paari kuu pärast, et tee natuke tööd, harjuta ja siis tule tagasi, kui sa tunned, et sa tahad veel, sest kui on ka üleõppimine, siis on jälle see, et sa ei kasuta seda kõike ära võib-olla. Et mina ütleski seda, et kui sa oled käinud 10 aastat tagasi koolitusel, siis kindlasti oleks sul aeg tulla lihtsalt kas või kuulama või vaatama, mis praegu toimub. Ja kindlasti sa avastad endas, et kas või ühe nõksu, aga sa teed oma tööd veel paremini. Kui sa ei oleks juuksur, siis mida muud tahaksid teha?
midagi muud küll ei tahaks teha, pigem on see, et ma tahaks veel rohkem teha ja tegelikult oleks see, et ma tahaksin Eestis teha. Ma tahaks kõike seda, mida ma kogen siis välismaal, väljaspool siis Eesti piire, et inimesed oleksid sellised avatumad, samamoodi see, et nad julgeksid just. Et juuksurid, me oleme ka kliendid on tegelikult üsnagi tagasihoidlikud ja kui klient kogu aeg ütleb, et ära tee mulle võt nii kõrget soengut, siis juuksur ei saagi teha seda. Aga kui juuksur on ikkagi selles mõttes, võtab selle ohjad enda kätte ja lihtsalt proovib või küsibki seda, et kas sa täna mulle lubaksid midagi muud teha või et inimesed julgeksid, see on kindlasti Eesti poolne selline loomus, et me oleme niisugused tagasihoidlikud ja ka välismaal arvatakse, et mina olen väga vaikne, et väga selline malbek. Tegelikult kõik mu õpilased teavad, mis actionit ma võin teha, et ma võin nagu jee, aga lihtsalt see, et ma tahaks seda tegelikult siin oma kodumaal teha. Aga ma tean seda, et ma pean ära käima kogu aeg, sest muidu minu silm ei sära. Et mul on vaja saada seda suuremat sükest inspiratsiooni, ütleme ka raskusi kindlasti, see on päris raske töö, sest ma alustan hommikul väga vara välismaal ja lõpetan päris õhtu hilja. Aga see, mis ma sealt saan, ongi see, et ma tulen siia ja mu silm särab, ma olen näljane selle juuksekunsti peale ja ma olen see, et ma kutsun oma kamba jälle kokku ja me teeme siis väga ägedaid asju. Kui kerge või raske oli sinul leida investeeringut oma esimeseks koolituseks? Tegelikult mul endal oligi, kui ma alustasin oma esimest võib-olla 1000 eurost koolitust ja ma olin tavaline salongi siis juuksur ja ma ei teinud seda ka igapäevaselt, nii et mu tegelikult väga suur toetus tuli ka pere poolt, kuna ma olin siis väikeste lastega kodus veel. Siis üks asi oli kindlasti see, et mul oli toetav ja siis ütleme pere uskus minusse, et ma tahan midagi suuremat, ma tahaksin midagi enam, et okei, et see on meie siis nagu põhiasi, mille peale me siis nagu oma raha kulutame. Aga pärast seda, kui ma käisin oma esimesel kallil koolitusel ära, mis ma maksin isegi ka veel osamaksetena ja ka mina pakun hästi palju just, et me alati leian maksegraafiku, et pigem ikkagi on see tahe. Ja kui inimene ütleb, et ta ei õppinud pärast seda mitte midagi, siis tegelikult peab ikka see inimene vaatama ise peeglisse, et miks ta ei õppinud. Võib-olla ta siis mõtleski, et võib-olla see ei ole tema koht või mida, või oli isegi see, et ta ei olnud avatud. Aga just, et kuidas siis neid tuli järgmine aasta, ma läksin uuesti ja tuli järgmine aasta, ma läksin uuesti, et ma olen ikkagi panustanud 10 000 oma koolitusele ja siiamaani panustan, sellepärast, et kogu aeg on vaja midagi uut õppida ja kuulata. Aga see, mis ma nagu tagasi saan, võib-olla jah, see ei ole rahaliselt, aga ütleme nii, et need õnneminutid, nendel ei olegi hinda. Ja teiseks on see, et ma saan aru, mis ma üldse siin elus, mis on minu elu ülesanne. Et see ongi see tegelikult õpetamine ja see õpetamine ongi mulle andnud siis selle, kus ma oma need siis ütleme mündid ja sendid olen siis pannud. Et alati leiab võimalus, kui sa tahad. Millist tuge sa oma õpilastele jagad? See ei ole ainult see patsi koolitus, see ei ole ainult siis lokikoolitus või mida iganes soengukoolitus, see ongi see, kui sa tunned näiteks kas või oma salongis, mul on õpilasi olnud, tunnevad, et nad on üksi. Siis pärast seda, kui nad on veetnud siin ikkagi oma 3 või juba 5 või 6 päeva, nad tunnevad, neil on pere, neil on inimesed, kes saavad aru, need suhtlevad ka väljaspool, isegi mina ei tea, kui palju nad suhtlevad, aga nad tunnevad, nad kuuluvad kuhugi. Ja ka see juuksurite ühendus, miks mina usun juuksurite ühendus, see ongi just see, et me kuulume nagu ühte perre, et me ei hoiaks nagu eraldi, et üks töötab ühes kohas, teine teises kohas, et me pigem nagu jagaksime seda ja me oleksime nagu, kui see juuksur või see ütleme ka see juuksuri õpilane, kes lõpetab kooli, ta ei kuulu mitte kuskile. Ei usu see pere võib-olla, ei usu see, ütleme ka mentor, kes tal oli võib-olla seal kuskil salongis, sest ta näeb, et võtab aega, eks ju, tal pole kogemusi, ei usu klient, siis tegelikult olekski vaja kohe ju edasi saada seda täiendõpet ja saaks veel kuskil mentori käe all siis võib-olla natukene ka lihtsalt mõttevahetust. Ja seda kõike saab siin. Kas juuksurikool on vajalik või piisab täiendkoolitusest? Nüüd on jälle küsimus, et kuhu sa tahaksid tegelikult jõuda. Kas sa tahad olla kolorist ja lõikaja või sa tahad olla ainult soengumeister?
ja samamoodi mina arvan seda, et ikkagi sa peaksid käima läbi selle juuksurikooli, kes annab sulle need kõige põhiteadmised. Ja kui sul need põhiteadmised olemas on ja sa saad aru, et vot, saad üldse aru, mis on pea, mis on see kehakeemia, siis tegelikult siis sa saaksid tulla ennast täiendama minu juurde. Et mul on käinud küll väga paljud ka meigiõpilased, kes tahavadki ainult võib-olla lokki või siis natukene soengut sättida, siis jah, sa oled oodatud, aga kui sa tahad kõrgemat kunsti, siis kindlasti ootan ka neid, kes on läbinud siis juuksurikooli. Mis on olnud kõige raskem hetk sinu karjääri jooksul? Mul ongi see ka, et ma olen alati mõelnud, et kuhu edasi, mis edasi. Olgu sa käid ühe koolituse ära ja kui sa käid ühe koolituse ära, siis sa saad kindlasti seda, et sa teed oma tööd salongis, siin on veel rohkem särab ja sul on kindlustunne. Aga kes mul on siin sellised soenguhullud ja sellised hullud õpilased, nagu ma ütlen alati, et nad ütlevad ise, et nad käivad juba selle A, B siis nagu grupis, nagu mitte A grupis, aga A, B grupis ja Taili bussi grupis. Et anonüümsed siis soenguhullud. Et selles mõttes nad saavadki seda, et kui ma helistan neile või panen Facebooki gruppi, et vot homme meil moeshow, vaja teha 10 soengut, 20 soengut või 100 soengut, siis nad on punkt 1 homme kell 8 kohal ka. Samamoodi nad saavad näidata oma oskusis iga-aastasel soengu show'l. Eelmine aasta meil oli väga selline edukas, kus oligi täis saal ja sellest on ka video tehtud, nii et see aasta ma juba planeerin uut ja nad saavadki siis võib-olla kunagi ka meie kooli õpetajaks, kes sedagi teab. Kõik oleneb sellest soovist. Ma võin rääkida selles mõttes, et tegelikult ma mõtlen seda iga päev, kui ma oma tööd teen, et mida kõike ma pean läbi tegema selleks, et oma teel püsida, et oma siis meel hoida selge ja positiivne, et ma olengi väga positiivne, et mida ma olen hästi palju saanud oma õpilastelt, et Aili, ma ei oska öelda nagu kurja sõna, aga kui ma ütlen, siis see on nagu öeldud. Aga ma ütlen seda ka läbi lillede. Aga selles mõttes ka, et rääkisin siin just enne Kertiga, et mis ma oma siis õpingute teel ja oma siis selle teekonnal koolitajana olen kogenud, et see ei ole ainult lust ja lillepidu, et kui pildi peale jääb siis, et ma olen praegu just Las Vegases või ma ei tea, Californias ja kõik on nii näpud püstis ja Disneyland ja siis tegelikult sinna käibki juurde kogu aeg, väga palju on vaja häälestada ennast, et ma oleksin õigel lainel. Samamoodi ka see, et kui mina oleksin närvis, siis oleks ka õpilased närvis, ma peaksin olema väga rahulik, ma peaksin endaga kõigepealt tasakaalus olema, et saada seda kõike siis anda. Ja ma arvan ka siis Sharon Blainile meeldib see, ta ütleb alati, et kui mina olen temaga laval, siis ta tunneb ennast rahulikult. Et siis tegelikult, ja ta teab ka seda, et mina juhin seda mängu, et ma annangi talle õige klambri näiteks kätte ja ta teab, et vahel, mis ma sellega teen? Jaa, ma pean selle panema. Et selles mõttes ma ka üritan siis täiendada seda ja et olla kogu aeg siis niisugune ärkvel, siis see on ikkagi päris keeruline vahest, et kui sa tunnedki, et vot täna seda inspiratsiooni ei ole, aga vot peab olema, siis ma alati tuletan meelde või siis kuulan mõnda muusikat autos, mis viib mind kohe sinna samale tasemele. Jess, ma tean, miks ma teen, see olengi minu elu, minu õpetused, minu nagu teekond. Ja raske hetk oligi tegelikult alles eelmine aasta, kui me samamoodi olime siis Sharon Blainiga just tulime Peruust, me valutasime Machu Picchu mäe ja naersime, et nüüd kui kõik on tehtud ja käidud ja siis Brasiilias, see on ikka väga kihvt. Aga mis tuli välja oli see, et Brasiiliasse sain maale nagu pääs, oli ainult mulle, kuna tal ei olnud tehtud viisat ja eestlastel polnud viisat vaja, nii et võib-olla see koht oli nagu kõige raskem, kui ta ütles mulle, et võta need kohvrid ja mine tee see kursus ära tema eest. Ja ma olingi alguses võib-olla isegi šokis, et ma ütlesin, okei. Ma arvasingi, et hommikuks saab korda oma viisaasjad, aga tegelikult see hommiku ma ma seisin õpilaste ees ja kõik vaatasid, et kes see veel on. Nad ootasid nagu, eks ju, eakad prouad, kes on väga tark ja mentor ja tuleb blondiin ja noor, kes võib-olla ei ole üldse kompetentne, aga poolest päevast juba saadeti siis kiri, et Aili teeb väga hästi, et kõik on
pro. Ja siis ma muidugi, siis läks nagu nii, et nüüd mul on sõbrad Brasiilias ka.